Et l'eau montait entre les genoux, entre les cuisses de cette figure maternelle toujours plus rouge. Et cette eau était glaciale. Et cela faisait comme une cuvette glaciale où Alena grelottait. Et elle écarquillait des yeux immenses. Et elle voyait sa mère. Elle regardait sa mère. Elle se perdait de tous ses yeux dans le visage de sa mère qui dégoulinait sur elle. Et les yeux de sa mère étaient depuis insondables. Lola flottait sur l'eau bleue de glace d'un de ses puits. L'autre puits avait disparu. Et Lola se sentait coupable. Sur le bord de tomber au fond du puits, parce qu'elle ne savait plus de quoi elle était coupable. Elle sentait qu'elle oubliait quelque chose de grave. Et il y avait une foule anonyme autour d'elle qui l'implorait, qui avait besoin d'aide. Le vent soufflait fort et balayait la foule. La foule s'éteignait dans le vent, mais la sensation d'avoir oublié quelque chose de grave, la sensation d'être coupable demeurait, au milieu d'un grand rien ténébreux. Et puis, il y a le pirate qui déclamait, du haut d'une colline. Il n'y avait plus de vent, seulement une sorte de tremblement de l'air. Il n'y avait pas de ciel. Le pirate était comme un prophète au milieu de cette absence de ciel. Et il disait d'une voix forte et majestueuse qu'à nouveau les temps étaient venus pour les foules de s'éveiller, tant de se battre, de faire tomber les républiques gangrénées, pour les remplacer par quelque chose de beau et de bon, où le passé rejoindrait le futur. Il y avait des foules, de nouveau des foules, comme des fleuves de lave qui se mouvaient lentement autour de la colline. Et puis il y a eu ce journal, cette page de journal, où d'abord on lisait des conseils pour savoir comment échapper au désagrément de la grève générale, pour pouvoir quand même aller accomplir son devoir, son travail, sa collaboration. Et puis, la foule est arrivée à gros bouillon sur la plaine de cette page infâme, cette page abjecte, cette page soulevant le cœur de Lola d'une nausée insupportable. Et les grains de poussière de la foule ont effacé ce qui était écrit, et ils ont écrit à la place. C'est de votre côté que nous sommes. Nous ne nous laissons plus tromper. Sur la colline, le pirate était devenu plus grand que la colline elle-même. Et il était aussi Jaroslav et Trotsky. Et surtout, il était Olivier. On le voyait par en bas, dans une contre-plongée vertigineuse. Il était beau. Il était celui qui nous protège tous. Et tout en nous protégeant tous. Celui qui a choisi Lola. Et Lola a su alors qu'elle était amoureuse d'Olivier. Éveillée, sortie de son rêve, elle le savait encore. Elle le saurait pour toujours.